Республикӑри паллӑ вырӑнсене тирпей-илем кӗртрӗҫ, культура объекчӗсен историйӗпе паллашрӗҫ, сӑвӑсем вуларӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансем истори тата культура палӑкӗсене тимлӗх уйӑрмалли куна халалланӑ Пӗтӗм Раҫҫейри акцие иккӗмӗш хут хутшӑнчӗҫ. Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ Константин Иванов ячӗпе хисепленекен сквер хулара пурӑнакансен чи юратнӑ вырӑнӗсенчен пӗри. Кунта ҫулла уйрӑмах канакан йышлӑ. Акци йӗркелӳҫисем ахальтен мар ҫак вырӑна суйласа илнӗ. Константин Иванов палӑкӗ федераци шайӗнчи историпе культура еткерлӗхӗн объекчӗ шутланать. Акцие пуҫтарӑннисем алла крепле, кӗреҫе тата шӑпӑр тытса сквера ҫӳп-ҫапран тасатрӗҫ, тирпей-илем кӗртрӗҫ. Ырӑ ӗҫ пӗтӗмпе ҫӑраллӑ яхӑн ҫынна пӗрлештерчӗ. Пуҫтарӑннисен пысӑк пайӗ культурӑпа ӳнер енӗпе вӗренекен ҫамрӑксем. Пирӗншӗн кун пек субботникра хутшӑнасси пӗрремӗш хут мар. Пӗлтӗр, пӗлтӗр те эпир хаваспах ҫакӑн пек субботника хутшӑнтӑмӑр. Пӗлтӗр ӗнтӗ Родина кинотеатр йӗри-тавринче тасатрӑмӑр. Питӗ нумай тасатмалли пулчӗ. Кӑҫал кӳршӗ каҫрӑмӑр Константин Иванов ячӗллӗ парка. Пирӗн ачасем хаваспах хутшӑнаҫҫӗ кунта. Мӗншӗн тесессӗн таса хула вӑл пирӗншӗн питӗ чаплӑ япала. Тата тепӗр енчен илсессӗн ачасен пӗлес пулать пирӗн историне, ӑҫтан мӗнле пулса кайнине. Эпир вӗсемпе нумай калаҫусем ирттеретпӗр. Ҫавӑнпа та вӗсем кунта килесси питӗ хаваспах пулчӗ. Сӑмах май пуҫтарӑннисем федераци шайӗнчи историпе культура еткерлӗхӗн виҫӗ объектне тирпей-илем кӗртрӗҫ. Иванов скверӗпе пӗрле Родина кинотеатр пулнӑ ҫурт тата Михаил Архангел чиркӗвӗн таврашне. Кӑҫал акци ҫӗнӗлле иртнӗ. Волонтерсем тавралӑха тасатнипе пӗрлех палӑк умӗнче Константин Ивановӑн сӑввисене шӑрантарчӗҫ, Хӑйсем ҫырнӑ хайлавӗсене вуларӗҫ. Ҫавӑн пекех акци йӗркелӳҫисем ҫак ӗҫе историксене явӑҫтарчӗҫ. Вӗсем студентсене культура объекчӗсем пирки каласа пачӗҫ. Ҫапла ҫамрӑксем ӗҫленӗ май пӗлӳ шайне те ӳстерме пултарчӗҫ. Хӗвеллӗ ҫанталӑк та пуҫтарӑннисен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклерӗ. Эпӗ кунта хамӑн туссемпе, одногруппниксемпе килтӗм. Питӗ савӑнӑҫлӑ, мана килӗшет. Паллӑ ҫыравҫӑ скверне тасатма вӑл питӗ лайӑх ӗҫ тесе шутлатӑп. Кунта усӑ курман пек туйӑнать мана. Пӗр иртсе кайнӑ ҫеҫ, наверное, пулман пек туйӑнать. Константин Иванов пирки пӗлетӗр-и? Константин Иванов пирки пӗлетӗп. Чӑваш паллӑ ҫыравҫи, поэт. Унӑн Нарспи поэмине 20 ытла чӗлхе ҫине куҫарнӑ. Пира эпӗ институт культуринче вӗренетӗп. Пире унта та чӑваш ҫыравҫисемпе ҫывӑх паллаштараҫҫӗ. Кӑҫал Пӗтӗм Раҫҫейри акцие республикӑри ытти хуласем те хутшӑннӑ. Ырӑ пуҫарӑва малашне те ирттерес тӗллевлӗ йӗркелӳҫӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов.